Ada sebuah pepatah yang mengatakan bahwa kita lebih tahu tentang apa yang terjadi di luar angkasa daripada yang terjadi di dalam laut. Mitologi Kraken. Mitos para pelaut pertama kali dideskripsikan di era modern dalam catatan perjalanan oleh Francisco Negri pada tahun 1700-an. Deskripsi ini diikuti pada tahun 1734 oleh sebuah catatan dari misionaris dan penjelajah Danau Norwegia. Kraken adalah seekor monster yang digambarkan sebagai makhluk raksasa yang berdiam di lautan wilayah Islandia dan Norwegia. Makhluk ini sering disebut menyerang kapal yang tengah lewat dengan cara menggulungnya dengan tentakel raksasanya, dan ketika sudah menariknya dan setelah menggulungnya dengan tentakel raksasanya, ia menariknya ke dasar laut. Kita juga pernah melihat Kraken, entah itu di film atau bahkan mungkin di serial anime One Piece. Kata Kraken sendiri berasal dari kata krake dari bahasa Skandinavia yang artinya merujuk kepada hewan yang tidak sehat atau sesuatu yang aneh. Kata ini masih digunakan di dalam bahasa Jerman modern untuk merujuk kepada gurita. Pada tahun 1924, Frank C. Bullen menerbitkan sebuah buku yang berjudul The Craze of the Cachalot. Dalam buku ini, Bullen menceritakan sebuah kisah luar biasa yang disebut terjadi pada tahun 1875. Kisah ini membuat Kraken mendapatkan musuh abadinya, yaitu paus penyembur. Menurut Bullen, pada 1875, ia sedang berada di sebuah kapal yang sedang berlayar di Selat Malaka. Ketika malam bulan purnama, ia melihat ada sebuah riakan besar di dalam air, yang kemungkinan itu adalah Kraken. Ucapnya, ada gerakan besar di dalam laut saat purnama. Aku meraih teropong malam yang selalu siap di gantungannya. Aku melihat seekor paus penyembur besar sedang terlibat perang hebat dengan seekor cumi-cumi yang memiliki tubuh hampir sebesar paus itu. Kepala paus itu terlihat lincah seperti tangan saja layaknya. Paus itu terlihat sedang menggigit tentakel cumi itu dengan sistematis. Di samping kepalanya yang hitam, juga terlihat kepala cumi yang besar dan mengerikan. Aku tidak pernah membayangkan ada cumi dengan kepala sebesar itu. Mendengar kesaksian Bullen, kita mungkin tergoda untuk mengatakan kalau ia membesar-besarkan atau mungkin mengarangnya saja. Namun, pada Oktober 2009, komunitas ilmuwan menyadari kalau kisah yang diceritakan Bullen kemungkinan memang bukan sekedar cerita fiksi. Cumi raksasa memang bermusuhan dengan paus penyembur di wilayah perairan di Pulau Buni di Jepang. Para peneliti kelautan berhasil mendapatkan foto-foto langka yang memperlihatkan seekor paus penyembur sedang menyantap seekor cumi raksasa yang diperkirakan memiliki panjang 9 meter. Jadi,
Apakah kamu percaya dengan adanya mitologi Kraken? Atau memang Kraken benar-benar ada di laut yang belum pernah terjamah oleh manusia? We never know.